tưng prang tho at lai chia ni sai bánh chay cho bằng ấy lời trung bàn trăng trẻ cho năng hôm con ta sạt khăng khăng đòi cam mình vô tạm trái lăng là nhi ai lời vô khăng hải đòi âm nạch bèng miền bôn bà bán sâm tê sna mà nhà khla khlăng lơ môn so bèng đó miền bôn trùng nị môn ប្រទេសនាសូមអនុមោទនាមកដូចរឿងជូជូនដែរកាលបានរងបាក់ទេខ្ញុំមកដែរហើយលោកតាន់ទេផងមិនជាយូរអីពេកទេតែមិនជាស្រីពូវាហត់ណាស់ដែរហើយតាំងពីព្រឹកមក សូមអនុមោទនាអសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមោទស្សៈភិក្ខវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមោទស្សៈភិក្ខវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមត្តរតនត្យៈសទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបងហត្ថានមស្ការគោរពរំលឹកនឹកសរសើរគុណចំពោះព្រះភគវានអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងប្រធនិងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លារុគេជេវន្តរាយៈចឧបន្នាយជេឧបត្តិវីពុទ្ធាតិអានុភាវេនៈវិនាសសន្តុអសេសតោដោយអានុភ
đào sân đàn tập chật nhôm nhiệt bột bò để sạt xa từ sập rọc bọc xây giờ mây bà đông tiên và thiên nẹ bà đông bồn tòa xôm ao sẽ gây tốc sau cổ rộp nâng phay tè ngầm bàn màn nô vì nế bạc băng chi anh đà đặt thiên chặt tăng ngầm bì bê nê to riêng tâu vì là với á dễ ê tao bà răng mẹ giang thom mà tê sà nắng tê sà sà mị tì tê yom pi ca của rốt bọt nà bạc sà ca đa sẵn khai bài bọt khlây mô khẳng lơ bà nánh có nâng đầm râu nâng trâu đol tê rạ vỉ lý đai khá nhông bà con át thamá nâng ả rạp tình yê rồi lớp dọc nâu bà thó đai chì bốt thờ vát nâng bốt tà bánh nhát rồi bọc bè sà ma xăm bốt bà rông mạc rù chì ông mạch chàng này dương mọc sầm đai chạy chun nhôm nhiệt bốt bà rì sát xa tù sắp bà rọc bọc sầy đường ốc đa bày bàn chỉ tì sẵn đập sẵn đập dục nơi chùm nay họ là nị xong tà tàm nị say chỉ đẹp thả lá riêng riêng khuôn thầy đồ lưu sổ chọn trên bình á dễ đời cầm bà vị thị bọn thằng ngày đi
ប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីប៊ិនជ្រឹមនិងស្វាមីស្ថិតនៅភូមិប្រອບសៀមឃុំម្ដំសូរិយាស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវដោយថ្ងៃនេះគឺអ្នកស្រីប៊ិនជ្រឹមនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្របានស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្រារព្ធប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបុណ្យពុទ្ធាពិសេសនិងសាមញ្ញពិសេស បានបីតតស្នងសងលោកគុណូបការគុណរបស់លោកអ្នកដែលមានគុណមានអ្នកម្តាយសែមមលឧបាសិកាបិចធំឧបាសិកាបិចសារីជាប្រធានដែលលោកនៅមានចិត្តមេយុរស់នៅសពថ្ងៃព្រមទាំងប្រមោរដល់កងការមហាកុសលមួយចំណែកឧទ្ទិសកុសលជូនដល់ពុបការីជននៃលោកអ្នកដែលមានគុណដែលលោកបានបាក់បែកចែកខានពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខមុកហើយដោយម្ចាស់ប្រើទានប្រធានអ្នកប្រើបុណ្យមានដូចរីនាមនៅក្នុង โปรแกรมนี้ทราบมีลูกบันทนนึงภริยาพร้อมทั้งบทนึงเจ้าเนี่ยใส่บัญชรำนึงสวามีพร้อมทั้งบทเนี่ยใส่บัญชรำนึงสวามีพร้อมทั้งบทโลกใส่ลูกบันทีนึงภริยาพร้อมทั้งบทเนี่ยใส่บัญซอนึงสวามีพร้อมทั้งบทลูกบันเทือนนึงสวามีพร้อมทั้งบทลูกปิดคอนนึงภริยาพร้อมทั้งบทปัญญาสามใส่แก้วอัดมีนสวามีอัดบทเลยลูกเพียงมม លោកឈុំសរំព្រមទាំងញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់បានស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្រារព្ធប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបុណ្យពុទ្ធាពិសេសនិងសាមញ្ញពិសេសដែលកម្មវិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី7ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015ត្រូវនៅថ្ងៃបួនរោចរនោចខែមិថុនាឆ្នាំមីឆ.ស.ពុទ្ធសករាជ2566ឥឡូវនេះគឺកំឲ្យវែងឆ្ងាយអន្លាយ ពេលវេលាយូគឺចាប់ផ្ដើមរតនានធររបស់ព្រះដែលមានពុទ្ធិមកសម្ដែងចៃជូនញាតិញោមតែម្ដងដោយកម្មវិធីបុណ្យពុទ្ធាពិសេសសាមញ្ញពិសេសគឺអាត្មាធ្លាប់មកសម្ដែងភូមិយើងនេះយូរហើយញាតិញោមក៏បានស្ដាប់ហើយអស់ហើយឥឡូវនេះថ្ងៃនេះពេលមេកបោជានោះញាតិញោមអត់អីទេណាពោះឥឡូវយើងធ្វើពុទ្ធាពិសេសវាចាំបុណ្យយើងផងពុទ្ធាពិសេសឥឡូវបញ្ជាក់រឿងដើមបុណ្យញោមតិចសិន ដើម្បីឲ្យញោមយល់ដើមបនបញ្ញោមញោមដាក់ថាពុទ្ធាភិស័យនិងសម្មញ្ញភិស័យតើពុទ្ធាភិស័យនិងសម្មញ្ញភិស័យមានន័យសេចក្តីយ៉ាងណាឥឡូវសួរម្ចាស់ដើមបនសិនតើយើងដាក់ពោក្រាមអសធំធំខាងដើមថាពុទ្ធាភិស័យនិងសម្មញ្ញភិស័យតើពុទ្ធាភិស័យនិងសម្មញ្ញភិស័យញោមដាក់អសធំធំមានន័យថាម៉េចហីតិចដាក់គោមកខ្វៀលគោដល់គោពោះអីចុះ ពុទ្ធាភិស័យនិងសម្មញ្ញភិស័យខ្មែរយើងច្រើនអញ្ចឹងធ្វើហើយមិនបានយល់លក្ខណៈនៃកិច្ចនោះទេម្ល៉េះហើយបានជាយើងធ្វើមិនសូវទទួលបានផលការធ្វើបុណ្យញាតិញោមមិនខុសពីយើងដាំផលលានផលផ្សេងៗទេដាំអាលក្ខដោយដាំល្ពៅក៏ដោយដាំត្រសក់ក៏ដោយដាំអវ័យផ្សេងទៀតក៏ដោយដែលជារុក្ខផលផ្សេងៗអាស្រ័យនឹងទឹកអាស្រ័យនឹងដីអាស្រ័យនឹងជីអាស្រ័យនឹងការថែទាំ ប្រភេទនៃដំណាំទាំងអស់គឺត្រូវការសន្តានដីខុសៗពីគ្នាត្រូវការទឹកតិចច្រើនជាងគ្នាត្រូវការប្រភេទជីខុសៗពីគ្នាយ៉ាងណាមិញតើទៅយើងយល់អំពីសន្តានដីរុក្ខជាតិនោះថាតើរុក្ខជាតិនោះត្រូវការដីរបៀបម៉េចត្រូវការជីប្រភេទអីត្រូវការទឹកប៉ុណ្ណាអីប៉ុណ្ណាហើយថែទាំរបៀបម៉េចយើងដឹងលក្ខណៈអញ្ចឹងទើបយើងដាក់ទៅទទួលបានផលច្រើនមិនអញ្ចឹងទេញោម อีสัวมันฉลายขณะนิมนต์โลกมาเตะท้อแม่นเตืองดาวเชยนะปั่นจองเปรียบเทียบเหยียดโยมติดสั้นถ้าโยมดำพอลานพอลเซ็งเซ็งต่อเลยยืงดังและขณะในการไทยตอมเวียนั่งตืบแต่ตัวบานพอลานพอลนั่งเจริญมันจังไงโยมยางนาเม่งเนี่ยโจทอยืงอ่ะยางนาเม่งโยมเทือบบนเอาไอตีนสันซอมกุศลกระโดดเคลียจังได้ต่อเลยยืงยุลยืงดังในและขณะใกล้ในยืงเทือนั่งอ่ะ ตอนแต่ยืงยุลยืงดังในลักษณะกิจในยืงเทือนั่งอ่ะแต่บนกันนะเทือระเบียบไม่เต้าตัวบานพอลเทือไม่เต้ามันตัวบานพอลหายเทืออย่างไม่เต้าตัวตามปฎิเทียนุญาตนังปฎิปัญญ์เทืออย่างไม่เวียมันเต้าตัวตามปฎิเทียนุญาตนังปฎิปัญญ์เทืออย่างไม่บานบนเจ้าในเทือไม่เศร้าบานบนตัวยืงดังลักษณะในกิจพิธีบ่ยืงพ้องเทือยืงเทือเต้าตัวบานพอลเจ้ามันจังไงเนาะ มันจังต่อยืนยลให้ยลนั้นเกิดมาไปไอ้ยลเกิดมาปีสดับเกิดมาปีศักษาเรียนสด
nói nhiệt nhau một bò thì giảm chân tôi dương sắp bản dùl hay bờ ớt sắp bản dùl tê nhiệt nhau tôi sắp mê nhô mê cha còn dây đạm mê cô cả đôi cửa thử sắp có tay chọn lương bọc cốt nâu kháng cao dương mê cho hay khmê chờ nàng dây ư à ta nàng khơi nâu tôi tìm cả quê hoa ngay mà dây thoa nàng sắp chọn cốt nâu tìm cả quê cả đôi kéo hôn bọn cốt tới chô cả lại khắp bây nà cả đôi sầm khăn cử dương sắp mình sắp vô đầm rạp tam có thể sắp vô bịa sầm đây lọ lọ bọc cốt nó dương sắp vô bịa bệnh bọc cốt này ta chọn kháng cao cốt dương mạch cả đôi chọn bình bèn ta ta dương này thế tài nà nó tên nà ta thì ho ta cốt này dây thoa dương sắp dương tẩu ta sắp kháng cao cốt dương mạch cả đôi cho vay bộ phôn vay câu nằm mạch cả đôi tọt chan tọt chan ngằm mạch cả đôi hướng bọc cốt sầm khăn pê cốt này dây rương ọp rung dương trâu tới sạp cốt bánh nhá cợt màu bị cà sạp bánh nhá cợt màu bị cà kết trẻ rẻ bị chà rà nà rột hết nâng khó tư bánh nhá bị cà rạc tờ dương phi dìm sạp chẳng bàn cục rộng bón aoi tờ miên cam màu bị thi bón về mẹ thử miên lộp tê sạ rùa lộp tê sạ bịp hạc bây đôi chìa bật tít xâm rạp nòm lâu nhiệt nhộm mờ mình miên lộp tê sạ cùng đắng thật ta nhiệt nhộm thư bón là việc mấy tờ là miên lộp rạp nhiệt nhộm tự nhiệt nhộm thư vừa tới thật tuôn bàn phò là để dòng tràn ai lâu nít cầm oi quen chẳng ai lại bê bê lìa dú chạp bà đàm bà chạp bì bà thiên là bắt đà thma lược lan khẳng đàm thà bốt thi bì say nâng sầm mạnh nha bì say tá bốt thi bì say nâng về miền này là biệt mạch bàn chỉ dương đặt mà chạp đàm bọn ngày nê miền nẹ xây bần trăm nâng xoa mấy bòm tưởng bắt gọt đạ xo thông thông khẳng đàm thà bốt thi bì say nâng sầm mạnh nha bì say tá bốt thi bì say miền này dường mạch bốt thi bì say thị say nâng màu phì ạ phì bộ bắt sẽ chạy thiết nâng bộ chạy ạ thị nâng miền này tập bọc prum kra kray đồng công đồng ca ơn ạ thị say nâng ná ạ thị sẽ cạc phì xa bà lầy prai mau tập bọc prum đồng công đồng ca ơn sau sắp ạ thị thang hay miền này chờ ơn tiết bờ dương dôn này ở trong tập bọc prum đồng công đồng ca ơn chẳng bụt thịa phì say ruộng bịa bụt thịa phì say miền này tờ dương bọc prum đồng công đồng ca ơn chẳng bốc bẹt xa má xàm bút này dương buộc bọn ngày nay nhôm thứ từ đau dương của rục con pre nực con pre đằng con pre đầm công đầm cao pre hạt má để dây rương pre hạt nhiệt nhôm sạp còn để dây rương pre ban đêm ban dây chập tăng pi bờ sâu mau tế cứ để dây cái đau bờ sâu nắng vẹt con đường hương xây tiệt trong để dây tề rương miệng cả bầu chỉ đại cách sầm khăn rồi bọc pre sầm sầm cột nòng pe đại dương prà rục vị thi bọn miệng cả bầu chỉ riêng rồi chăn ấy vị thi bọn nòng sa sa bọn dương nay nhôm nhôm đăng tập bọn ấy khá để thông chuyện kê không sát sanh dương nhôm chá miền đăng đấy bọn ấy khá không miền chồng bắn phò bọn để thông chuyện kê không sát sanh miền tây bảo mạn tây nhôm chạm rót chấm bơ miền bảo mạn tì mũi vị sạ khắp bầu chỉ vị sạ khắp bầu chỉ rư an tập bị sạ khắp bầu chỉ tì mũi cư vị sạ khắp bầu chỉ tì pi miệng khắp bầu chỉ tì bay à sa la hạ bầu chỉ miền tập bay đi tê nhôm bọn con ông sát sanh để thông ai rương bọn ai xem xem tiết trong cả thân là tiên cả đói pan cả thân là tiên về miền con ông pre về nấy tăng vì sao máy bột cả màu pan để rương châu nam rương chung bắn là năng mệt bọn con ông cặp pi thế bọn ấy bọn năng nhiều bọn tùng niêm tùng loa pi bồ ran pạ về ni pi bồ ran mau dương và càng cho pan đòi pe rương miệng cả bầu chia vị sạ cả bầu chia nâng à sa là hạ bầu chia nên chỉ cách bon thông một phát non phải sạ sna ai chung ban châu cho nam chia tụm niêm tụm lọt đi chồng dương thưa cả ban mình thưa cả ban ban đại hương ấp thưa ấp thử bộ dương tự bậc cam thay là sa tụm niêm tụm lọt bạo về ni bỏ dương chắc bon đại thông miên tập bay nâng tay nhộng vị sạ cả bầu chia miệng cả bầu chia à sa là hạ bầu chia chạm tay lục giấy nàng ơi à lâu dương tầm phật bảo man ngay tê miệng cả bầu chia à tham ái trong để dây rương miệng của bồ chi ai lồng ắt của tê nó xiêm riệp mà man ngày môn nó bị ắt ban lồng ắt thò mà cả thấp chở anh pê thò mà cả thấp chở anh pê tu tiền và tế chân để dây ban mà ông đọc này tê về bà bạn này dây bộ bà bạn này dây chân rương miệng của bồ chi hai đấy bàn dương trâu bà rốt miệng của bồ chi hai miệng của bồ chi đi mình men bà rốt tại sao không ai dương tê nó nhiệt nhau ông quạt bày đằng cục bà tê ai tại bà tê na căn bà bút tà sát na bê đo thằng ngày miệng cả bầu chia vị xa cả bầu chia cứ cổ rốc cục bà tê bà rốc cam bà tê bọn đi cục bà tê mà em ta sọc mai dương tê bà sọc mai bò dương cho năm đấy thưa thông nà nhật nhông thưa thông nà toàn dương chùm tiêu ân phút chùm nai thưa miệng cả bầu chia cho năm đấy mà đẹp cót ọc chiêng mà mơ nà là hay chùm tiêu xây ra không ọc chiêng pram pò nà là còn này chùm nai ní chùm tiêu xây xây tiết miên tràn tiết còn là thơm miệng của bầu chia cho năm đấy thông nà nhật nhông nơi xìm riêng hay rọp mát và xong mà
ມາປອນ250ອັງດຳນາງឲ្យព្រះອະກະສາວະສັດຕະຈີព្រះອະຣຫັນສະໄໝព្រះໄດ້ມາຖືຈັດຕົງກະສັນນິບາດຊູບຈົມຄືມາປອນ250ອັງປັນເຈິງນິມົນມາປອນ250ປັນດອປະຊອງນິມົນມາໄປ 3000ອັງອັດກອນຫຍັດຍົມອັດກອນອະລະປະຈະຫຍັດຍົມຫາຍອີ່ບານເຈິງເຕົ້າປະລົກເມຍກະບົຊີໂດຍຊີມາຈັບດ້ານຕຽນປະທຽນບອນງ່າຍນີ້ຈັ່ງຫາຍອີ່ບານກອດຖືປົດທຽບພິໄສ ទិសដៅសំខាន់នៃគាត់ធ្វើពុទ្ធាពិស័យមកពីគាត់ចង់តម្កល់តម្កើងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងរលឹកនឹកគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងហេតុអីបានចាំបិទយើងជាបរិស័ទត្រូវរលឹកគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រូវដឹងគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រូវលើកតម្កើងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពីព្រោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអក្យមគតិនៃយើង ព្រះអង្គតាំងតែពីប្រសូតរហូតទល់គ្នាត្រាស់ដឹងរហូតទល់គ្នាបរិនិព្វានគឺពេញមួយជីវិតរបស់ព្រះអង្គធ្វើអ្វីដើម្បីយើងគ្រប់គ្នាដើម្បីបរិស័ទគ្រប់គ្នាព្រះអង្គខំប្រឹងស្វះស្វែងខ្នះខ្នែងស្វែងរមកកធពលគឺការត្រាស់ដឹងដើម្បីបរិស័ទរបស់ព្រះអង្គប្រោះបរិស័ទប្រោះញាតរបស់ព្រះអង្គផងប្រោះយើងគ្រប់គ្នាផងបន្សល់ទុកទាំងបញ្ញាគុណទាំងករណាគុណទាំងវិសុទ្ធគុណបន្សល់ទុកនៅវត្ថុទាំងឡាយ 5 កន្លែងនេះគឺនៅជាផោះតាងសពថ្ងៃទី1មានពពោធិព្រឹកនេះ1ព្រះសរីរកធាតុនេះ2ព្រះសក្យមនីចេតិយនេះ3ព្រះពុទ្ធរូបស្នងព្រះអង្គនេះ4និងព្រះបរមសរីរកធាតុនេះ5វត្ថុទាំង5កន្លែងនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានប្រតិឋានមុនពេលព្រះអង្គបរិនិព្វានម្នាលអ្នកទាំងឡាយអស់ពីអង្គអញ្ញតថាគតទៅអ្នកទាំងឡាយគោរពបដិបត្តិប្រតិបត្តិក្រាបសំពះនមស្ការនៅវត្ថុទាំងឡាយ 5កន្លែងនេះវត្ថុមួយណាស្មើនឹងអ្នកបានគោរពអង្គអញ្
ដែលយើងត្រូវប្រសាក់ខ្យមនីចែកដីត្រូវតែថ្វាយគង់ព្រះសក្ខ្យមនីចែកដីប៉ិនរឿងថាថ្វាយគង់ព្រះសក្ខ្យមនីចែកដីបច្ច័យដីដល់ជួបបច្ច័យដីត្រូវគោរពត្រូវថ្វាយគង់នឹងបែបសូវងាយទេញាតិញោមហើយបើកូនយើងឥឡូវផងវាតងូតទឹកវត្តណាញោមចាំមើលចោះខឿនចែកដីនឹងមានតាំងពីអាខ្លីតាំងពីអាវែងតាំងពីអាក្នុងតាំងពីអាក្រៅពាក់លើចែកដីនឹងមែនមែនយាយ miền nào khăn ông phong à cầu phong à quen phong à khay phong phải lời chạy đầy nữa chăm xuống nôm đại chạy đầy tiền mèn mèn gì hay nôm đại chạy đầy đôi nôm đại nẹ nà nhiều mà tê thằng đào mình vật thọc pram cần lấy ni nhôm nôm đại chạy đầy đôi nôm đại prea chân sờ từng mọt đại chạy đầy đôi sờ từng mọt đại prea chân chân bàn chỉ cầm nâng vừa hồi phơ dương sọp thằng ấy mau bị miền chân bàn miền nẹ khla cầu mông đá thông chiêng mọt miền ấy dây dây ấp chênh à nâng mau bị sờ từng mọt đại chạy đầy cho rồi ngay miền nè cao rưu đô mà miền à năng mau bị ách đã chạy đây cho rồi ngay miền nè nôm ạch chạy nhớ miền à năng mau bị nôm đã chạy đây cho rồi ngay miền nè chút đào xa đó à năng mau bị đọc lý ô đã hướng cây xây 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 đã lời chạy đây bây giờ nó nhận nhóm có bầy kịch hai dường khai có bầy cổ rốt bầu chì vắt thốt tầng lai trăm cần lai ni dương cổ rốt bạc đầy bát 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 krap xâm phía nằm sạc cao vật thốc mùi nà xâm mơ nâng dương cổ rốt bạc xâm mơ xâm phụt nè quạt bây thư cùng rưu đôi mì chá đoàn bọn ngay nè để quạt chùm nai lôi rõ bọn đồ lá đàm bây thư phụt thiê phì xài đàm bây ấy đàm bây rồi lấp côn bạc xâm mơ xâm phụt nè dương đăng côn bạc xâm mơ xâm phụt nè dương đồng công đồng ca ơn bạc xâm mơ xâm phụt nè dương bộ bệ sa ma sam phật này dương, phần này khăm ai dương mình sau cho rụng lọp về, trong dương phu bon tôi cả đói bon thông cả đói pê đây dương và son chan cả đói cọ trâu riệp chẳng han thoại bệ đây mình chẳng ai nhớ, atmam sau khơi chào tê riệp là hốt, ai nhạc khắc kỳ su na chia bị sai nhạc cầu bệ tê hà sa tê su atmam na nhận nhom, có quạt sạp thọ atmam rồi ngay, nhạc nơi cầu bệ tê à lấy lên nhau đi quạt à. Lên bà bà tiết rồi. Bà thà quạt trong mơ ở thơm á. Trong sạp ở thơm á. Quạt quạt nào bằng internet mà quay tập bình điểm ở thơm á. Phân phẹt cái đấy. Và nâng cứ chênh thọ tế xa màu của cô. Trong sạp của màn rồi vô lúc của mình đây. Nóng internet. Chẳng quạt sạp hơi quạt chung ngó quạt xua. Quạt thà bà ông. Kỳ xua cả nà. Dì xua kỳ xua cả nà. Xua thà bà bột sạch sạch. Mình miên cà bòn sơn. Mình miên cà buông xuống. Mình miên cà sàn bên. Cho hai ấy bàn chim miệt đà bày đà sạp tâu con châu kì đạc bài ơi quát là năng mần xanh. Hay bệnh sở ma xam phút bỏ ông sở cốt tâu hai ấy bàn kì đạc chẳng hành đằng vai thoai bỏ ông sở cốt tâu hai là năng mần xanh đấy. Atma prap tự kê vânh thành chê.
Prap ta prap ta kê vinh phong. Tha dương đạc ni mẹn đạc sen tê. Dương đạc ni dương mình tự đau bà dương mình sen oi quá tê. Hay còn mình sen oi bà phút mình có sen oi mà đại bọc đại còn prao bịa sen. Dương đạc ni đàm bay rồi lật côn miê đà bay đà bà dương. Đàm bay rồi lật côn prea sa ma sam phút này dương. Đạc bô chia côn prea hay ta. Đạc bô chia côn miê đà bay đà bà dương hay ta. Mẹn mẹn chá bọn. Bạn bè mình chẳng ấy đọt thuộc mày ơi mày âu ơi âu ná mà hộp chẳng anh ná miền có bà chụp tiệc quay âu ná anh chơi mau bị xa mày ná anh chơi mau bị xa tạm xong cuộc bấm mà đọt thuộc xa ra chẳng ở lâu mày mày gì à nâng kỳ tha với ọt khó hay rồi ngay nhiệt nhôm đăng con bè bằng xua cho bởi nhiệt nhôm chạy cổ bè mấy bàn thơ mà thả chẳng ai tới du sát đòi vót chập ram đập thung cầu cứu đó phải à hãy chập ram sập à bằng ơi bằng khi ông bằng chỉ bẹt lôi cái chơi na tông tin còn mà đào trong khay năng tiếc bằng ơi chui con cháu bằng xong mà lấy mà nghe năng mà thấu ban mà lấy con cháu thoải hoàng sạ mùi anh năng ở dương an toàn chạy thoải cùng bè ắt toàn che cột bẹ, bờ dương cột bẹ dương bàn thương chẳng thế, hay rồi ngày thiệt chân chẳng mềm mềm gì, thì chân chẳng bàn phải ăn miên hoang sạc hò mùi muối nó bao bị cái thấu nữa, chẳng phải chạy nhiệt nhiều một bò để sạc công chẳng, rồi lắc côn bẹ sa ma sam phốt, lắc côn bẹ sa ma sam phốt cứ đọt tranh bị hạ ở tây bờ dương, đọt tranh bị chất bờ dương ngày nay. Đôi con chào bảo sầy ngay nè, bảo bây nè, ạ thma khơi khmây khmây mà sạp thoa mà sạ bài chân. Không bảo đọc khmây khmây khẳng cao nè, ở khní dô làm bì đầm lây bảo Phật sạc sạ. Ở đăng làm bì đầm lây bảo Phật sạc sạ, ở đăng làm bì đầm lây bảo sông, ở đăng làm bì đầm lây vọt ả rám, ở đăng làm lây làm bì bảo Phật sạc sạ, ở khní bàn dô. Thả ta Phật sạc sạ miên đầm lây ấy khlác xâm rạp bò đi sát đầy cua cổ rốt bầu chì. Cầm ai khní khơi dương chạc chạc can sạc mà anh từ hoạt bàn phải giao cháy mà từ hoạt bàn phải giao cháy ở hoạt con dương ngon ấy cứ chờ được thai trắng á mềm mềm gì mà vua sai sâu mà sạ màu vinh sạ từ tì mà tu sâu tâu mà là ấy màu vinh lại từ tì hay ban ấy mà vinh mai ban mà anh không mà lại con dưới cái xua dương chắc à lâu nhôm chơi thì kì mấy bà tàu sai mà sạ màu vinh sạ từ tì mến chơi được biết mấy giờ hay cho tàu pram pon ở lính biết ban đây mà vinh phận mà cho tao pram pon ban pram liên mà với nhà năng ban cua đập đẹp con cái tàn này thợ bón về ban chăng mà quên ban bà con cái xuôi chăng pram tàn này con sầm lai mà đai con sầm lai nhở phục ca đây là phục từ vọt nè ca đây mà đai từ vọt nè cho phải chạy pram pon du chẳng han tao mà sạ mình ban pi bay sạ mà quên men ban là hương đang nghĩ là lâu mình chẳng ấy vậy khác đặt bọc phải mau với sạ kho trường chú về bạn ở đây tê rồi cho ná rồi cho tục còn bị chào đây à lâu bị chạy nhiệt nhau bật bà sao được thầu hướng à bà sao như này chẳng bị chạy nhiệt nhau ná bà con cái xưa chẳng prap con vinh thằng này con âu từ vót vua chẳng han tâu mà sạ màu vinh sạ từ tê men cho con mà là ai màu vinh lại từ tê men cho bị chạy pram pon ở miền bàn ai mà vinh men tại khơi sông công cầm cua xa bao dương luôn đâu đòi là biệt nè dương cho tàu ốc tại âu ban phôl mà quên dương ban phôl mà quên tròn ba chợ ban đi sòng cung cua xa bỏ dương ruột nâu đâu sẽ đây sẽ nọc sọc ruột câu này đã khơi âu chlo chỉ môi mai của này thế nè sòng sờ mình đã chlo toát tên quay cùng đất kia tham am đã khơi mà dây ayu chặt sập bay sập hai tàu sòng sờ bay sòng sờ đập mà quên chi kia đã mày câu đấy tham am đã khơi thế men men nhổ vừa ăn miên khơi nhà nắng dương sẽ đây sọc môi bạt à hay còn đai khơi dây ta na tờ sông sao còn bay sông sao đập mau quanh phật xì xây như ôn bao chuột toát tên quay cũng đất đánh cặp chặt nếu có quyền đại miền mềm mềm nhiều hay còn đai khơi dây ta na sông sao còn bay sông sao đập chỉ một tô con to mỏi một phải bốc cơ sơ sát có quyền đại miền về tra ơn ta nè ập vừa bọn sông sao năng mềm mềm gì chẳng phò năng về ao ta chỉ bọn hai bạt hai dương rồi nâu ba chở ban miên côn nằm lay miên kê chmông miên kê tử dương miên sốc sụp hẹn mà côn không ba chở ban hai bạc nè à nắng ấy phò bọc bọn dụ rồi nâu côn che cổ rốt mà đai che cổ rốt và bọc bọc bọn che cổ rốt đây bọc đây che cổ rốt bọn ai nằm lay kia tử vinh tử móc đòi xa ban sạp thọ đòi xa ban chồ vọt nì côn nằm lay rồi bọc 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 sạc ná nhô mừ ai mà nung che sở lanh kia che ớt ao che chia sai che chui kia tử vinh tử móc che chai nằm lay kia sắp tại côn nằm lay bọc bọc sạc ná tưởng ớt tu miên biên bà đau hạt bột lột đâm ập con đầm rong lâu nhiệt nhôm hay mình thoa mà đa tên là gì do pram pon do từ châu bon từ sông sơ ập ban ấy mà bệnh men tận nhôm bị cha na cho nhôm mà dụ chặt sập bẹt sập nhôm nẹt cò lủng bạ tạo dạ về tình nỉ
tài kê chia này dỗ ra tầm trầy rưu chia sạch phèn đây chia này dỗ ra tầm trầy chia bạc này dỗ ra tầm trầy chia tê xa ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy nụ ra tầm trầy chia sạch chất sạch chia cá trông kết xuống ông ca sạch bán nà mùi nông niêm kê chia này dỗ ra tầm trầy chia bạc này dỗ ra tầm trầy chia tê xa ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy chia ra tầm trầy hay xưa ta hay đây bàn kết vai anh công dây nhộm mở mấy bàn kết vai anh công dưỡng mà kê này dụ rộn trái kê ở bạn này dụ rộn trái lòng niệm kê chia nẹ miền mọc mọt hồng đóng mấy bàn kê mật vai anh công dưỡng chỉ rìa xa mạnh thà mau tùy nhôm miền sân miền côn là thoa nòng khuôn miền thoa miền sạch đầy lõ nòng khuôn mèn thoa anh công đời xa nhôm cha thế mèn mèn vậy mấy bàn để con phẹt đầy thả chậm mấy bàn tham mình thay công đời xa cha cho à lâu bởi nhôm ạt miền sao khăn ông khuôn ạt miền con là thoa khăn ông khuôn ạt miền thoa ạt miền sạch đầy lõ khăn ông khuôn ạt châu quát cổ phép xâm phép phở xong ạt chè ao nông tôn cài vì cha chất mình tôn phân mình sạch hiệp riêng xa nhôm mà dục bài sắp cả đôi rước cả tham mến bài sắp em mà rôi mà phay cả đôi chạc trôn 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 lục dây à dục mà rôi mà phay ở tìa ho lục dây co rư ta kho na à dục mà rôi mà phay à dục mà rôi mà phay cả đôi cho phân tài quát tục sọ trăm chỉ kè hay mót phát cả em si chỉ bu cậu vẫn bẹ mặt hang bay và tao khao xịt khao cả bôi hay khao lơ khao khó mưa tao bẹp kết hoài cùng mấy gì à tê tỏ dũ nó nói dây nè mấy bàn kê ọt hoài cùng mau bị ọt miền sân ọt miền con là thô ọt miền sạch đây là ọt nông luôn à nâng ấy đợt mai trong phải chạy ta phô ni vì hốt ở dương tiền bà chạy bọn ni bà ta hơi ọt chạm bà chạy nà cô ta chia tê tiền kê chmô cách tử dục chùm ra ơn thôn thiên tra phá xâm bát chùm ra ơn à quay quay cục sọc bài viên thằng ọt chân tầm lây nây bà phút sạc sạc nà mân thô mà đá tê đây là ọt quát rồi bác phép xa mà xa mất đẹp bà ông bàn xoay tục mô xâm rạp ọt dương chìa bò đi sát tầng ọt cổ rục bạc để bắt bà tập bắt krap xâm phép nà mạc xa ca ây lâu ni cho đó là rương dương ni hai đây bàn dương trâu cổ rục miệng cổ bầu chìa màu bì miệng cổ bầu chìa cách xâm khăn thông thông bì giang cách tì mùi cử cao để phép xa mà xa mất bà ông trông đắc nâu chân là mẹ dục đắc nâu ở dục xong khả cách tì bì cử cao để bà ông phải chung chặt trông cả xoan này bạc xâm đây ảo quát tập bà để màu xâm đây ảo quát tập bà để màu nè cách xâm khăn tầng pi ní đại thưa ở dương bà chìa bò để sạc nâng tèn cổ hoa tèn bạc phải chết ai tại đó đập rây thứ hai tập ràm cao tênh bò đầm mây khai miếc dương trâu tay bà rốt nó căm vào vị thị bón miếc cả bồ chi riêng rò chân nam ọt đại khan bồ riêng rò chân nam ọt đại khan tì mùi đại dương trâu bà rốt ca đại bà ọng đại dục xong khả nì dây ca đại bè xâm mà xâm phút nì dương bà ọng đại dục xong khả nhật nhông nấc xâm mây ca đại bà ọng nâu chân nà mì dục à lâu nhật nhông đại rôm dì mùi thma hai sầm mai nấc mơ mốc mơ phổ phẹt là bác phẹt sầm mai sầm phốt rô cầm nô nê hai dương sầm mai cao để phẹt sầm mai sầm phốt bà ông trông công nâu chỉ thò rằng biết là lời bà ông nâu chân là mê dụ là lời cao để phẹt sầm mai sầm phốt này dương bà ông trông đặn nâu ở dụ xong khà chập tăng bị thăng ngay đầy mê mọc ở rạp tình yêu mê mọc ở rạp tình yêu phẹt sầm mai sầm phốt tăng tay bì bà ông trắc đăng mọc mà lệ trắc đăng phim mê mọc ở rạp tình yêu phim tái phép xa mà xa mất bọn thầm mình yêu mìa ta tha cốt mình toàn rồi một khăn châu khăn phép mà hạ bệ nà biên thế đòi bê na để thô ra bọc ta tha cốt miền hơi đòi bê na để xa vẹt ta tha cốt miền hơi bê nụ mê mọc ở rạp tình yêu ta tha cốt chọc ta tha cốt nâng tử tuôn prom ca ở rạp tình yêu bọc mìa đòi bê để xa xa nà bọc phép xa mà xa mất ri chùm ra hình à kết xa vẹt ra bọc bọn miền hơi thô ra bọc bẹt xa mà xa mất bọt thịt thàn miền khăn ông lộn hơi mê mọc ả rập tình yêu bẹt xa mà xa mất còn tìm mê mọc ả rập tình yêu bẹt xa mà xa mất cháu xa nà hãy bẹt xa mà xa mất môn nâng bọn tự tù lạc ả rập tình yêu bọc mê bọn xa mạng ao phía ao ả non để nâu chọc luôn bẹt xa mà xa mất đang bay ai ả non khót bẹt xa mà xa mất hay ngà nó bởi xanh chi ả non nắc khơi khót bẹt xa mà xa mất ở công nâu mà lại xong bẹt xa mà xa mất này dương bọn mến sổ cốt trăm bởi chôn bài sập hề bọn mến sổ cốt trăm bởi chôn bài sập hề ả non khót ở nâu mà rôi chân nam tiết bọn bất chân nâu mà rôi chân nam tiết ả non khót ở nâu hà sập chân nam tiết bọn bất chân nâu hà sập chân nam tiết bọn tay ả non nắc ọt khơi đôi ẩm nai này mía nắng khlang chiêng ả non mìa nâng khăn chiêng ở nón bà ông xâm đai nhau phía nó con rì chứ cứ đọc xà mà đó con vi xà lây bà ông xâm đai nhau phía ai ở nón nhẹ là lắc khuất bè xà ma xâm phút ở con nâu bà mũi xà tiệt hai bà ông xâm đai nhau phía trong cao nhiệt nhau đăng bà ông xâm đai nhau ở nón nhẹ là lắc nâu cả lại nà thế nâu có bài bà và là chạy đầy nâu có bài bà và là chạy đầy cao từ tu chẳng hành tròn hai cao từ tu phát ngay tròn hai bà ông tập cung có bài bà và là chạy đầy hai bà ông xâm đai nhau ai ở nón xâm đạp
sân đai ao phía ở non sạp đầm bay ở non nhà rồi lắc khoát bẹt xem sao put ở cùng đâu tai à non nấc mình khơi sót đôi ẩm nai này mía cọp sừng cọp ở về rẽ đập vào mũi đòn co ở non nơi tiền nấc mình khơi cày pê đại bẹt xem sao put sân đai chọc bà ông bị chẹt tham anh là non nẹt châu tơ rọc lại ti xăm cua đầm bay cùng cho đặt hạ cốt trong chấm ăn thò còn tai à non chênh phát mía châu mà liềm mau ở đất này bẹt sờ thọt ព្រះសិទ្ធត្ថចង់ផ្លេចពាក្យសន្យាហើយឬព្រះសិទ្ធត្ថព្រះសិទ្ធត្ថថាជាមួយខ្ញុំព្រះអង្គយ៉ាងម៉េចសន្យាជាមួយខ្ញុំព្រះអង្គយ៉ាងម៉េចណែអង្ការនឹងមានគេនិយាយជាមួយព្រះថាអញ្ចឹងណាញោមណាស្ដាប់ពាក្យមេឯពាក្យគេមិនប្រោះដោយគុណព្រះក្តីទេគេថាព្រះគេថាក៏ស្ដាប់ជាងហ្នឹងគេថាណែព្រះសិទ្ធត្ថព្រះសិទ្ធត្ថផ្លេចពាក្យរបស់ព្រះសិទ្ធត្ថហើយឬដែលព្រះសិទ្ធត្ថបានសន្យាជាមួយយើងថាពេលដែល
cho căn bệnh mà bệnh đã biến bệnh xa mà xa mà bốt thầm nền miếng ta tha cốt màn bàn phê tê à lâu nay mía xa bài chật cho mía lên miên tốc cổng vò cho rộp chắp bị thăng âm thăng ngay nì rõ hốt bay khai tiết ta tha cốt nâng rụng lốt khăn cho căn bệnh mà bệnh đã biến nhô mà chắp tăng bị bệnh xa mà xa mà bốt bóng đã dụ xong khá bệnh à bệnh xa mà xa mà bốt bóng không prăng bằng bênh cả tập bạc cách bóng không prăng bằng bênh đập bốt tập cách đa xâm đánh hoa bọc bò rì sát nông cầm lòng bê bay khai nụ rì ai bệnh à non đại nâu kia bệnh xa mà xa mà bốt còn tệ đăng tập bệnh xa mà xa mà bốt bóng đại dục xong khai à non dung là hốt nhiệt nhông à non dung là hốt vô à non ca nông tâm ban xâm đánh mạng sao ta thế nhiệt nhông sao ta bắn bà cô tê ai sao ta bắn bà cô nâu nô dương chăng nâu chè sài nâu chọp chè bẹc nông lô cà thò tèm bầm bay miên liếp ắt liếp miên dô ắt dô sọc sà sài nâng tia thò mà đà chẳng à non nâu tử dung dung sao sài bẹc sà ma sàm bột chan trong hời bẹc sà ma sàm bột bà ông chong chênh bì krong vê sà lấy tà can krong rê chì cực hái bà ông bà nà mà nón mà nè à non nè chôn nè riêp chong krương bạ rì khá mộc lê nghe nít tà thà cốt chong tà cung krong rê chì cực nâu ngột chiên rà bà bè mà còn cậu sẽ nở ra nâu ở nào chiến rồi bọn mà lạc sát nế còn cậu sẽ nở ra còn cậu sẽ nở ra bây giờ mà xa mất bọn ông chênh bị còn về xa lầy môn nâng bọn ông chênh bị còn về xa lầy bọn ông bài bọn phẹ mơ mà còn về xa lầy hai ảnh non xua tập hoàn tê phẹ cử vi bọn bất bọn ông đã chấm ra hai đây bàn bọn ông bài mơ còn về xa lầy bọn ông hay nhiệt nhau nà nâu cả nó nâu chỉ môi bẹc là bàn xa đạp bọn ông này dây chỉ môi non thế giấy ắt ở lâu tham ăn thì dây ở sát cao của ông bị phì xa chỉ muốn nón nè như ngay à tham ăn còn ban sát đất bậc nông cấp pi ra thôi chứ đào pi chẳng à non su tập hoàn tê phe cơ vi bà bật bà ông đã chìm ran hết ấy ban chỉ bà ông bài bà phe mờ còng về sờ lấy bà ông bè sờ mà sam put tham ăn liền nón chặt pi mau nè pi nè khả năng nè to tàu tật hạ cột lè ban khơi còng về sờ lấy to tật tiền hai chặt pi mau nè khả năng nè to tàu tật hạ cột lè ban khơi còng về sờ lấy tiền hai còn tại bệ sa ma sam put bà ông tra còn đây à non dung tiết dung áo bệ sa ma sam put bà ông ơi bà ông tự chào khi ông bà ông ban nẹt na sam đai thôi khi ông bà ông sa đạp ban nẹt na ao khi ông bà ông coi bầm ra ban nẹt na sam đai thọ prọ bò đi sạp to tự tiệt bà ông dung áo bệ sa ma sam put đau pa đau dung pa đau là hốt đau còng cốc sẽ nở ra ta đào trong cổ sẽ nơi ra bệ sa ma sam put bà ông cung cầu đau sa là bệ từng cù hai bà ông đam mà non mình đi là non cho nên tập ra bởi cháu con cậu sẽ ra thay là nghiệp như tật hạ cốt rộng vật khăn cho căn bệnh hà này bệnh đặc biệt này con ta lưu và đang dung tiết đào và đào dung và đào ta đào trong cậu sẽ ra bê ta đào trong bạp bệnh rì chi ta bọc bất mà rì là nghiệp này bệnh sẽ mà xăm bốt chìa kẹo mẹ kể tên lưu lô bà ông rộng vật khăn cho căn bệnh mà bệnh đặc biệt này bà ông bệnh rì chi con ta lưu và non thạc con đang sau ý bệnh vì liên lấy dung áo bệnh non là non dung áo bệnh rì chi bà tê mà ngay khuyên dây na dung áo khuyên sài bệnh sao nó là nhâm mà đây là anh non dung áo bà rì chia dung áo bà non dung bà đá áo khuyên bà đá đá mọc là anh bệnh sà mà sàm bột hay hết ọc cha nà nhiệt nhông môn bê bà ông bà rệ nà bì nà kẹt xa vẹt bòn tầng bò rà sát cục tư tì bà ông ọt miên nát hào mau tì cử mau chuốc chung khuyên tầng ọc sát đạp thò rà bọc bệnh đà miên bụp hiệ bọn môn nâng bệ nà biên à non xua bệ sà ma sàm bốt nâu kia tha bỏ mang kia tha hay nhô bà cha miên chăm kia tha non xua bệ bê môn bọn bệ nà biên đấy miên nhôm cha chăm đấy bệ sà ma sàm bốt à non xua bệ môn bê bọn bệ nà biên à non xua tha mây thập hòn tê phẹ cơ vi bọ bất bọn này chùm ra ấn nhôm bọn miên ở cát xua bọn bàn tê bọn
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធានន្ទសួរម្ចាស់ពេលនេះជាពេលចុងក្រោយហើយដែលអនន្តបានសួរតថាគតអនន្តផន្តិភគវាបពិតព្រះអង្គមិនចម្រើនអក្យសាវៈទាំងអស់ទាំងភិក្ខុភិក្ខុនៃសាមណេរសាមណេរីដែលចូលសាងភ្នក់បួសជាបពិចិត្តក្នុងសាសនារបស់ព្រះអង្គអក្យសាវៈខ្លះបានសម្រេចសោតាអក្យសាវៈខ្លះបានសម្រេចសក្តិអក្យសាវៈខ្លះបានសម្រេចអរហន្តបកុលខ្លះបានសម្រេចត្រឹមសោតាសក្តិអនាគីមិនបានជាព្រះអរហន្ត នៅមានការជាប់ជាពាក់នៅមានការពេញចិត្តនៅមានការត្រេកអរនៅមានការស្រឡាញ់នៅមានការស្អប់នៅមានការខឹងនៅមានការច្នៃនៅមានការឈ្នានីសនៅមានការជាប់ជាពាក់សម្លេងខ្លាំងរោផថាពៈធម្មរំអញ្ចឹងនៅតែមានការជាប់ជាពាក់បើសិនជាអក្យសាវៈណាដែលជាប់ជាពាក់ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំព្រះអង្គបានឃើញមេត្តាក្រៀមដែលមានរូបល្អបើខ្ញុំព្រះអង្គបានឃើញមេត្តាក្រៀមដែលមានរូបល្អតើឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គធ្វើអ្វីទៅព្រះអង្គហើយស្គាល់មេត្តាក្រៀមទេញោមយា
hà xa mạnh sao ôi tia ho ta khi nhóm bà ông khơi xây xa ta khi nhóm bà ông thử thơ mấy bằng ca nông ảnh non mình tha chân tiêu tiêu ho ta khi nhóm khơi miết tự kriêm lõ ta khi nhóm bà ông thử mấy à kẹ xa vẹp xe tiết khơi miết tự kriêm lõ ta thử mấy tớ bà ông bè xa mà xa mô thả non cầm vô phê mờ ảnh non cầm mơ ta ọt mơ miên khơi ấy kì lõ mèn mèn gì cầm mơ bài phê này chênh ta mơ ấy xe anh tông mơ cầm mơ đợt mà mơ ấy xe anh tông bài phê này chênh mơ ấy xe anh tông ảnh non xua tiên thả bò bất bà ông chắc bà chú là ban mơ hay thử mấy tớ bà ông hế bà ban mơ ha ảnh non cầm này dây rô bờ ớt này dây rõ mạch xa xong đằng chật khỉa nó dây nở rồi ngay kia sở lành khỉa tự bán bòn ôn tự bán bàm hết màu bì xa xong khỉa màn chẳng nhộn nẹ khlạc mình tàng toàn khơi một khỉa phong này dây tu rồi sắp cho rêu lê tao với thấu à môi nó là phong thông dương ở đây nó bọt xìa mà đây dây khỉa bì bay máu xẹp ôn này bòn à phèm nà nhồ mới còn dương mèn mèn gì cao dây ta sở lành khỉa nó nhộn nè mẹn tê rô khỉa tê tê xe xa bót bà ọt bàn tê xe xa bót tiết ta bà tha xa lành dây khuyên dây rộp cho nam tùm hoa bạch chất phép mai âu hay phép mai âu cầm mẹn tàu khuôn qua tay bằng bò rô nẹ miên chùm nè đăng ở chỗ tê xưu xua kê hay còn tê xưu xua kê xua bà màn đòn vậy bày đòn chương tì mùi chương tì pi chương tì bay mẹn bày mẹn mà lưu mẹn xa la à lâu lục mấy ba bàn bằng bò rô nhóm nè nẹ miên chùm nè đăng là mòm xua con nẹ mà hà nâng tà con nẹ mà hát bật chỉ nâu có mắm prô mà cha rây mẹ đưa cả ớt mẹn chọp chọp bẹ lư nẹ nài ớt hay ế rìa bắt khơi ta xóm rôm xa phía bìa xa rô rê rẹ tẹ trăm trâu bật chỉ xa trái bánh chả bật kò lê gian này làm ôm mẹ nái bán chọc đầm năng năng mà tu lạp lục mấy ba ở đây vinh nẹ mà hà ở đây vinh à lâu lục mấy ba khơi ta con nẹ mà hà nó nâu có mắm prô mà cha rây ớt tọt chọp chọp chật lư nẹ nà tế bán con chào khang prô mà đài phục nhiệt mật nấy chạp rám đã ngay chô xây ta đăng mạnh chăng nhộp hay châu xây ta đăng tàu bà màn trường vậy tàu bay trường tiết trường tì muối trường tì pi trường tì bay phải châu xam sắp bầy mục hay xây ta đăng hai cái đăng ngay ca nấu vậy nấu ế do ta tàu bà mở dây bà muối khai tiết nhôm à mà đài ở bốc khang xây do khang pro nế con pro nế tàu bà mở khang tẹt con xây bà muối khai bà mở ấy ao thư cạch ca thun phong ca đau phong cuộn phong bao phong ly phong rê phong tu phong cúc sắp bạch vàng tàu bay ơi mà đài ở bốc khang xây ní mớ lẹt cả nạc con pro nâng tàu vì mòm to mẹ ớt ai chỉnh châm con cầm mông quạt rùm rộ ấy ế rìa bắt xòm rung rùm xòm rung thư ca châm thư ca thư ca đài lên trao nư cầu dân mạch bà tham mơ tàu thầy đồn xòm đấy ha đồn bình lẹt cả nạc thế ai nhá cầm ai ôi con dương tàu ca chứ mở quạt nâng ấy ôi bà mở thay bà mùi khai tiết mềm mềm ta bà mở kê bà mùi khai tiết hay bà kê ớt bình chất bà đạch cho phương này nhộ chẳng bàn ta ta cho non nâng còn cái đau cả hai quá anh bà mở mạch nam ấy nâu tầm bán bằng hột dây bà đôi hay chỉ nói nâng tập vào hốt hay co tao chỉ bay ấy tôi mấy cái thầu ta ca ở đây nó dây nó thầu ta ca hay con say vinh thì dây bị con say vinh mà đăng thật sai nâng trâu khang pro hay nè cái chôn mà say ta đăng mà đai khang con say chập đàm prap á này con cầm mông mai say nè ná miền nẹp phung co phung co bộ rõ con kê nẹp phung co phung co nè cái chôn mà mơ lạc cả nạc con ai hay ai chân con ai nâng trâu liệp châm tẹt sầm bay bọc cụ ở bàn sát bát cụ phùi mông ai nâng liệp châm ệ rìa bọt ở bàn xua khao ao ai nâng cụ bọc ở sát sát út ở sát sát tâu hay chân cha nó đọc ở vì so sát sát lân say nâng kìm mơ con ai hay mai phải ập con cầm mông đi riệp chom tẹt sầm bay tục môn sai nâng kia mà mưa còn ai nha ơi phần con dương là lâu mình dương phải ập kia đấy kia phải ập dương vinh bà tha cái thấu kia nồng bánh cái tê mà mai nó phải ập xiêm đi môn nè cái tham mai à mai đọc chan đọc chan ngồi xa bớt sai chùm nó xong xa nhầm tình liền tè
Mẹn mẹn nhộm. Mà anh liêng chan liêng chanang ở xa phong, đọc chanang đọc chan ở xa phong, ai nhóm nón xong xa nhóm thử liêng tiền. Mẹn dương phải hợp kê tê câu nà lâu khi phải hợp dương vinh. Việc khóc này tầng ơ hắn nà nhộm. Khóc tầng ơ. À chăng bàn ca hai bàn ta bay ngay tới chồng vô à cha mọc bị than và ăn vô lục mọc bị than su ai nà tiết bà kì lên cái này lên cái này xa ai nhóm mẹn mẹn nhộm. Ai dây ta tầng ơ hay mà cha mọ đánh bông đánh bà lia tới chồng bông và ăn cả đói con bỏ bông và ăn con giấy bông tiêu và bắt tiêu và đặt tì đa mọc bị nà cả đói. Bà kì mình sẽ lành cái này lên cháu liếm lắm nà nhộm. Mà đôi dây dây ca hay nâu chì mùi cái này tỏ âm nâu là hốt đòi chạc xa lạp vậy nè. Thế mà em đây khuyên dây ta ca nâu chì mùi cái này đây lên lạc cái này thế nhau. Mà rồi cú nâu chì mùi cái này tăng rồi cú hay đây. Mà phải quạt xoay chất đăng tục đăng tử đẹp cái này hay. Môn ca nâng ta tao mở dây hộp khai nó hương ấy để con đăng tục tử đẹp. Đăng cái này ơ ta hơi hương ấy nâu chì mùi cái này bán. Đôi mà dây một ạch mà nên ca nâu có mong sẽ may hắc học sập cho nam môn đăng xa và phân nà. Hay đăng ta và mà nẹ tao chạy trong vậy nhờ. Mà thò mà đa tê. Ca nó tư vừa mơ vừa môi khai hay ọc cô bì bày nâm tiết bánh bà lâu ni một dây ta bà hai sắp bày dây ta bà hai lâu ni cộng tha lại ta ọc cô mà nấm nó dây màu ta tê có tàm phộng đó. Dây bị sắp bày cho lâu ni tê. Anh dây bị học sập cho nam môn nè. Hay dây đôi kia đây. Mà sắp bày ta cái nhóm thông minh ta cái nhóm mốc ta cái nhóm đôi ta lâu ni cộng tha lại đi cô nói ai cô mà nấm thèm phòng bày nấm bì lứa cái dây do ta đó nói dây nữa. Ta à ninh vì chia sập hiệu gạc bất vì thử đền chân. Cả màu hai vị tử cha cha hơi chứ chư hơi sa la bà lâu châu thoa về đây bên thì đầu nà ấy vậy mà nhóm ạ nà bè non xua ta bọn bà khi nhóm bọn bà kẹ xa vẹ tặng ốc hơi miệt tự kiếm thơ mạch tới bọn bè xa ma xa phút thà nón còn mờ chắc bà bàn mơ thơ mạch tới bọn bọn ta bà bàn mơ công thì vậy rồi công xa xong chỉ mùi ta xa xóm chọp chật ở lâu à. Còn xa xóm chọp chật ở lâu à. Phù dây dây bà cài anh tới giờ ứng nóng à. Ta xa xóm chọp chật ở lâu à. À chân à non thiết tha tiết. Chọc bà ban ở chỗ là xa xóm ai thường mạch tới bọn. Bọn ta bà ban xa xóm ai à non không chọp chật bẹ. À non tha tiết chọc bà chỗ là chọp chật bẹ chật tới thường mạch tới bọn. À non trâu miên sẽ tệ nâng xăm phải chè nhẹ. Này xâm khăn bà phát sạch tệ nâng xăm phải chè nhẹ nâng. Tôi bây chỉ dương thuộc khó, dương thuộc khó, dương thuộc khó, thuộc đau thuộc khó cả đời. Xong khăn cứ dương tàu miên sạch tế cứ sẽ cái đầy đăng. Sẽ cái đầy rồi lắc đăng luôn dương. Xong phải chia nhẹ sẽ cái đầy đăng luôn. Sạch tế năng rồi lắc phim phim. Nói dây ta tầng ốc về để dương khăn cái này chăng nè. Ủ tìa hoa ta ta khăn dây khăn à. Mong nâng tiên quăng tiên ấy mà quay dây. Ta chấp ra rồi lắc phim. Ây da anh khăn này với anh thòm bán này anh quay về lâu anh quay về lâu à. Sạch tế năng rồi lắc phim chăng. Hay ta quay khát ở lâu à. Anh thòm bán này anh bay tù tục tịch lò á, bay tù tục chào lò á. À sạch tế nó là lạc liêm ta anh bay tù tục khát à ná khát tật luôn này khởi nhé. Sạch tế nó thấu miên là lạc liêm chẳng. Hay phở phôn đôi kia đây. Khăn ta khăn mót chạp ra một tiên nha. À thúng chạp ra một nhòm phập phớt, phập phớt, phập phớt. Phần này chạp ra một cả hôm chạp mót chạp ra một tập hít, tập hít. Hay mót chạp ra một tiên nhó anh bà chào âu hê lò, bà chào âu hê lò á. Sạch tế nó chạp ra một lạc chạp liêm. Ở đăng chân phìm, ở miên sở tế nâng xăm phải chạy nhạc nóng luôn. Mà nó dưỡng rõ ngay đại kẻ nâu ở chung mô tài chiếm mà nó mau phải miên sở tế nâng xăm phải chạy nhạc. Hãy bỏ đó ta sở tế nâng xăm phải chạy nhạc này chạy nhạc nhông. Lên ở chung mô tài mà nó hơi. Bật rất áp bài giữa mốc xênh xênh lên đang khóc, đang trâu, đang lo, đang khóc, đang so, đang mau, đang bon, đang ba, đang con, đang tu, đang qua, đang qua, đang mai, đang ao ấy. Đại dương chè đang khóc, đang trâu mốc, vì miên sạch tệ là sao, vì chè nhẹ khăn nông luôn. Thư ấy ở chè kết tệ hết, vì chà rồi ná, ở miên sạch đây là lắc đăng luôn. Chẳng quê sạm à sạm bột thà, à nón bờ ban đã chọt chụp đẹp chật hái, à nón trâu miên sạch tệ sạm vì chè nhẹ khăn nông luôn. Bán quê sạm à sạm bột sạm đây bần đắng. อนันต์บานมีนสกไรจิระทลาการสกไรจิระทลาเลิงหายเปรียสมาสัมพุทธฟองสมัยทอต่อตะเตียนทำมันเนียลเนี่ยต่างลายอ๋อปีอองอังตถาคตเตานี่บันดามเปรียจองกร้อยนะมุนฟองเปรย์เนี่ยเปลี่ยนโยมจำสระบันดามเปรียมันเนียลเนี่ยต่างลายอ๋อปีอองอังตถาคตเตาโจเนี่ยต่างลายรูปรวมคณีสามกีคณีแต่งขนมสังคมซ่องหนึ่งแต่งขนมสังคมกระห้อง แต่เนี่ยกรุบกรองแต่หนึ่งเนี่ยมันกรุบกรองแต่เต้าแต่เมียนเพียบซามากีคณีรูปรวมคณีบาลสังคมซ่องเต้าซามากีคณีขนมสังคมซ่องอุซาจูปประจงคณีไปเพียซาเรื่องทออาอุซาจูปประจงคณีปะเดบัดทออุซาจูปประจงคณีรมลักทออุซาจูปประจงคณีปิเพียซาเรื่องทอหายยังปะเดบัดปอลเต้าเนาไปทอรวมคณีจมวยคณีดาวปะเดบัดจมวยคณีหายเต้าเมียนเสกได้สันดาวสังครัวดอนเนี่ยตะตีหายโจเนี่ยต่างลายกองปะประเทศเพื่อนเอาอำเภอบาปเสงเสงเอาว่าตะปาเดี่ยวเมา.
អវតតបាដែលមកគឺព្រះអង្គសម្ដែងមានតែ ចិត្តរបស់អ្នកទាំងឡាយឲ្យស្អាតបរិសុទ្ធផលរផងផងដែរកាលបើអ្នកទាំងឡាយបានសន្សំកុសលអ្នកទាំងឡាយមិនប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើបាបផ្សេងៗអ្នកទាំងឡាយញញចិត្តរបស់អ្នកទាំងឡាយឲ្យស្អាតបរិសុទ្ធពេលនោះហើយសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើនកើនប្រយោជន៍ទាំងបច្ចុប្បន្នរហូតដល់អនាគតទៅទៀតស្ដាប់បានទេញោម ដល់ពេលព្រះអង្គសម្ដែងថាចឹងអាវាតរបស់ព្រះអង្គហើយព្រះអង្គប្រាំតចូលអ្នកទាំងឡាយកុំប្រព្រឹត្តនៅអំពើបាបចូលអ្នកទាំងឡាយកុំស្រឡាញ់អំពើបាបឲ្យឃើញអំពើបាបដូចជាឃើញដុំលាមកឲ្យឃើញអំពើបាបប្រៀបហាក់បីដូចជាឃើញផ្កាឃើញសេចក្តីល្អដូចជាឃើញផ្កាឃើញនៅអំពើបាបប្រៀបហាក់បីដូចជាឃើញនៅលាមកគួរឲ្យខ្ពើមមិនគួរគប្បីយើងប្រព្រឹត្តហើយជាពិសេសចូលអ្នកទាំងឡាយកុំមាននៅសេចក្តីប្រមាទអ្នកអាវាតរបស់
ta nà mi yon tệ dê bà mà ta yà tha mà ta bà nẹ tàng lai rô nâu miên chì vật ọ rôi dì chnam tài nẹ tàng lai miên sạc đây bà mà khăn ông khuôn priếp hạc bây đô chì nẹ tàng lai sạp hời bọn tài bà nẹ tàng lai mần miên sạc đây bà mà tụ bây chì nẹ tàng lai sạp ọ rôi dì chnam tài hạc bây đô chì nẹ tàng lai nâu miên chì vật rô nâu à mấy bàn tha sạp đôi rô rô đôi sạp trong miền này tha bờ dương miền sài gòn bờ mát nông khôn bờ bắc thuần nâu ẩm bừa cọ à bay ở mốc bánh chả và riêng xây xây lui chọc lon cặp kênh và quanh chiên đi cặp chặt kề dương bờ bắc thuần nâu ẩm bừa cọ dương miền sài gòn bờ mát nông khôn mình score bon mình score ba mình đăng côn đăng tụ đăng lo đăng cọ đăng so đăng màu bờ tuôn bay chỉ dương miền chỉ vật ở nâu cọ bìp hạt bay đôi chỉ dương sạp đài hai tay ụ tì hò atma tì hò bàn kề kề chập dồn tì hò nè ô tia hoa thả mấy bàn tham miên sạc đây bỏ mát miên sạc đây cọc nông khuôn priếp hạc bày đôi chỉ sạp ô tia hoa thả nông phung dương mà chè hoa thôi miên bọc cô lô co mà nè miên khám bênh bọc mà nè à dụng mà phê chiền ấy à môi năng vùi chi mô tô tùm lông kê rò ngay màu bì tần đọc kê sở mê ăn thang ấy mân bàn sở mê ăn vùi chi bèn lách bèn cao tùm lông kê chi lươn vêu lách vêu cao chạp kê rò ngay sạp đò bê ngay nắng chi vào tấu nà nhật nhỏ vào tấu bốc cơ thân áo đùa bù bài chìa mọt dây nọc bài năng cả xa thuốc ổn ngọt xả lạ chẳng cho vì nâu rô mên tay kê tha viên mên rô hay nà kê tha ngọt ơi ô tia hò mùi tiệt ô tia hò thả con nâng ở vệ đào lùi chọc lăn cặp kênh của anh kê rò ngay đào ta lùi bà tha tổ hôm bài na bắt mòn bạc tia kê nâng đào ta phùm na bắt là bọc kê nâu phùm nâng đào chê đào bà chào kê giấy thổ hôm bán ná ý cho ảm nâng cũng vỡ cỡi à cỡi mà lê hay bà vỡ cỡi chăng mạch bình phóng tổng ngọt đầy na bắt chăm nâu rộp bà tử kê mèn mèn nhộ đọc khăn mèn tên thả chăng ná miền nhiệt nhộm nạt lọt thả ôi mà nửa chăng ớn rất tật lo vai cho anh đang việc cọ ấy cả cọ mày bơ cọ lằng lằng với trăm bảy rồi đâu phải từ khi đấy ngoạp từ nào bắt đầu thay chăng à thoáng bịa phần năng để bịa chồng phải chạy thập ba bọc cô là cọ phục bịa cọ miên dịch đây và ma tuột bay chỉ rồi đâu cọ bịp hạ bay đôi chỉ sắp bạt hơi bùi dương mà đại chặt tục tam mà nửa cọ đang việc rồi tê cho mùi tiền tha bơ mà nô là o tuột bay chỉ sắp o rồi này cho nắm tài bịp hạ bay đôi chỉ rồi đâu miên chỉ vật hai đây bờ sạp bạch ấy mấy bàn của ông thật đồ dữ rồi trong miền này thật sạp tẻ rút phần tẻ niêm mà thoa cử chứ mốc bỏ dương về nâu dương sạp men phần tẻ nẹ rồi nè còn ta khơi nhụp thọt dây khó còn ta khơi program bọn dây khó thơ ơi dây khó nâng chạp ra mặt cười phim ồ nơi đỏ ngày bọn dây nâng cổng phlịch mặt dây phong nó dây nâng cao quạt nâu ruông lọ lọ dây nâng thầm mẩn đây chạy lúc tọa tên quay cũng nất nghiệt mất chất khang na cái miên tục tớ đã chụp bà lung bà phim bà phim liêng ở lâm sẽ dẹp thẹp con phải phu môi phu phí thì chùi kê dây nâng ta lọ na na chào ơi dây nâng lọ na ta nâng lọ na
dương slap ở mà rồi chân nam men ban đại kinh nâu nặc dương nâu là lắc dương nâu nặc chmu dương nâu hồ dương nâu nặc khơi sẽ gây lọ bao dương cột bài vàng bỏ nặc khơi sẽ gây lọ bao dương cột bài vàng thay dây năng quạt lọ na mình đây chlo toa tên kỳ tỷ nhiệt mặt miền tộc từ đây ai quạt từ chui mình đây lôi chọc phlom nẹt na tới ban bà tộc bon ấy bà bò cái chân anh ấy quạt vô mà chân anh pi chân anh chẳng đây thì họ nói nhóm anh ấy bị thò mà ra tê dương tàu bon nẹt sen tàu dương bà vô mau kê mà bon dương mau bà vô mà đó mà nẹt chân ban complex giờ chân anh ở kê vinh vô tàu hai complex giờ chân anh mà vinh ấy vô vô giờ chân nhộn ai chuôn cá là lấy đặt sẽ bao màu của nẹt lá đặt là ai máu đặt cái chư máu đặt chư đạn co máu ban xây đặt của bò tụi bé đặt pe ăn miên sẽ bao miên ai số ấy được của bác lấy này lấy cát lấy chạm bon cái mướp này toán vua mà chân năng tập tè bàn hay đòi vua tao muốn ta đo tè chạm của bò năng tê hai giờ chân năng mà chạm bon cái vinh phân ba ta đo tè miên ban tê nè à, cô nó bị chập tiền bị đầy máu non kia hộp chọc chạ lại sẽ bay khơi cô nó hộp phong nè chủ nên toàn ao bay pha lại ao bay mòn bay tia bay chủ phong anh à ông về chơi anh thấu mua mà chui bon kia mà phật phong lấy nó khơi giờ chân năng ở kề bạt bảy ngày cõi ban lấy mà khơi chân năng ngọt chân năng mà chạm bon lục dây trăm ngày món này anh giờ bọc kề máu toàn giờ kề bên phong á bảy ngày á thiên giờ tới kề bánh mát xịt đạch và đời chắc bàm chạm bon về cả bon hai song chân năng song tràn cái nó là nhiều việc không biết bạt tận à thế nó là bài tè bom bốn chưa năng nhiều tàu mưa được nong tè bom bốn vậy tao khơi nha à lâu bị chạy nhiệt nhôm ná miệng cả bầu chi dương là lắc con bè sẽ mà xăm bột này dương đòi hai pì giang đang thầm thầm tì mối ca của ông đại dục xong kha nấu con ông thay đập làm cá bình bò đập mấy khai miệng tì pì ca là bè sẽ mà xăm bột này dương của ông phải chung chạc tròn cả son này bạc hay phải chung chạc tròn cả son này bạc này hết ọ chá nó nhủ bè bị khổ xong một quan pì rồi hà sập ông này sắp tay chỉ e hết bị khổ tầng ọ nhôm vô e hệ bị khâu nát e hệ bị khâu mình bua đôi thì con phèo đây thế mình cao sọ cao chào mấy tật tinh thì bò bị xa vô một con đi e hệ bị khâu bà thà chất trong bua cứ sọ của anh chào của anh chạy vó mau bọt thì thàn pliêm pliêm à nâng kia ôi chmô ta e hệ bị khâu cứ sầm rách pliêm pliêm chia bắp với chất pliêm pliêm hai bè hệ bị khâu tèng một quan pi rồi hà sập ông nó sắp tay chia bè hà rõ hòn tầng ọ mẹ chìa bật thật chôn đấy màu chuộc chung khá nê đời ọt miền càng nạp tê nhật nhôm ọt miền nạp khá nê sao bởi nhôm thì môn nạp ma to là tê tu sát ba nạp ma mà hồ hông bọn khế mà chăng ai nhôm to là tê bàn màu ban to là chi mà tô đục mau bàn màu ban to đào mau bàn màu ban tài bè hà rõ hòn tầng ọ khá miên đạn na vô mà tô đục tự dô tế hay có khá miên đạn na kì chua lan tự dô lục màu đá hay có lúc ọt miền đào mà đá cư xâm đánh bà đại hà nẹ khá chê kông đây nẹ khá hò lừa ca bàn là lâu ní bàn xanh chê hò kò hò mà ca đá sạc xài phương bàn ca chỉ nôn nốt bè hà rõ hòn mau bà chung khá nha nhộn sầm đai bạ đại hà mau nẹt cla chê đây nẹt cla họ ta mà ca mau chuột chung khnề đó miền cà nạt thế bọt đai vô vô đây chụp bài chứ nhúng bạn đang cho chạm chuột khnề ngay khỏi đây đó tụm một tiếng cà nằm men tè là lòng bạn đang ai nè lâu nẹt hoàng ba nó lên chọn hoàng ba chọn sập thò đây à chẳng bạn đang cho nè chạm chuột khnề ngay khỏi tiệt còn phải chạm miệng cả bầu chi miệng cả bầu chi dương quạt bay rồi lắc ca bè sầm a sam phun này dương và ông trung đặt phải chuẩn bị dụ sòng hà phong ca và ông phải chống chặt trống cả sàn này bát nó không bay ấy sẽ bắt tận nhà bị cái tiền vốn phong hay bớt sát than nhiệt nhom vậy bị bớt sát than tịch bớt sát than đã bè sầm a sam bớt và ông rồi lắc môn bê và ông bảy là biên miền buồn cẩn lại nhiệt nhom này chạm thế bớt sát than buồn cẩn lại đã bè sầm a sam bớt và ông rồi lắc môn bê và ông bảy là biên bớt sát than tầng buồn cẩn lại tì mũi cứ cẩn lại và ông phải sâu tì pi cẩn lại và ông trả đắng tì bay cẩn lại và ông sầm đánh thầm tê sna tì buồn cẩn lại và ông bảy là biên bút than tầng buôn cẩn lại nè đại dương chỉ bò để sát tiền cả hoa tiền pháp bị chết pe đại tự chuốc cẩn lại tầng buôn nè nhôm trâu tại thay bằng cung hai sòng quê cẩn lại tầng buôn nè đại cẩn lại bọn trung là lấp môn pe bọn bảy nạp biển bút than tầng buôn cẩn lại đại bọn phải sâu tì mũi nâu ở chiên lông bị nì nhiệt nhôm coi là chiên lông bị nì thế đại tàu đấy họ đây nâu bị tiền đi tham ăn tơ à chẳng tì mũi nâu ở chiên lông bị nì tì mũi cái lạnh bằng và sâu cứ nâu khi nông ở chiên lông bên ấy tì pí cái lạnh bằng trà đăng nâu phật cái gì tì bay cái lạnh bằng sầm đai thầm mà tì sanh nâu khi nông bay sẽ bị cái tì giờ quan tì buôn cái lạnh bằng bảy nếp biên nâu khi nông cong cọ sẽ nở ra nâu khi nông ở chiên rồi bắp bẹ mà lạc sạt rồi bắp sạch mà lạc sạt ai chẳng cái lạnh chẳng buôn nè này pí đã bằng bảy nếp biên bằng rồi lạc nặc hơi cái lạnh chẳng buôn nặng
chiên kề chăng nhôm tập đo cái lạnh tập buồn nê nhôm trâu tài thay bằng cúng trâu tài sòng quay cái lạnh tập buồn nâng ban bon ban của sao chả na nhôm bỏ ban của sao chả na chăng quan năng cho na atma à, miên cầm lang tê để sa hot mà bật cái phần miên cầm lang để sa khơi chơi khơi nôm phải vô nó mốc nó bị chơn nàng ai chăng quan năng cho ai ôm bon dương đang đấy chầm lay cho nhôm ao thì cái thứ bon đang cho chơi cho nôm tròn đang hot thì không ai do đó là tục cốt mấy gì à chăng tròn chăng cho ô mua là hai đấy na ô mua là chà chà tròn đằng ua nó mấy đằng à mau bị tròn chẳng như người dòm cá mấy tối mà tục cốt mấy gì à ba này bà kê những anh lộn xảy ná chẳng bà năng cho chạm chuộc nên ngay khỏi tiết cho xong bàn bon bàn sao tạm bạn sai cho đẹp thả là riêng liên xuống xong ạ nó mô tình đi.